ke mo he wena mo mamedie re se re fihlile Mmakwani saba tsa Mmakwani ke bana ba tseba dutsi re tsebe o qala ka mosebetsi khotsohle le nana o kela makhulong a matala ke bona tshaba se le teng kwano mona he ba ntse ba kena jwalo he re tsebe o tla qala ka mosebetsi ona wa makhulong a matala re sekolong sa Mohala Ditwe Mmakwani mona semohe dumelang hle baahi ba Mmakwani le dibaka tse haufi le Mmakwani khotsonga ke bone matsoa lona ke bone matsoa ke a o he matsoa bona ke bone matsoa lona khona ke le bonang jwale khona ke le bonang khona ke khonang o le bona hantle hore ke bue le lona malpantsi monna ke a leboa mo mamedi motle ke a leboa le nane o le o re leng ho lona hona jwale ke la makhulong a matala sonta bekeng ha ko leboe wena Jona Thabo le wena Sipho Petro Zondo ke a le bona le lona le a kena nanong la makhulong a matala mo Sepheo le morero ka jeno e leng ho bua ditaba tse kgolo ditaba tsa bohlokwa ere nanong lena le matla ke fitise matshidiso ka ho ye mong le mong ya hlokahalletsweng ke re ho yena ngwana mmetse ba hore lefu ke karolo ya bophelo ke karolo ya lefu ere ke bele ke phete mantswe yana a tsebe ho bua le wena hantle a kene pelong ya hao lefu ke karolo ya bophelo mme bophelo ke karolo ya lefu e mong le mong ya phelang tsatsi le leng o tla shwa tsatsi le leng o tla tsamaya leno ke lekunutu la Modimo le tsejwa ke a re bopileng empa batho ha ba tsebe ba lahlehetswe ke tsela ha ba tsebe re bophelo ke wena motho e motle mommamedi eo ke mo ratang metsotsong e 10 ka morao hora ya borobong ke kgola hore re tla be re ya mabenkeleng me tla ha re khutla mabenkeleng ke tle ko fe molaetsa wa rona wa tsatsi lena leeto lena la makhulong a matala ha ke leng ke le mong dilemong tsena tseo isale ke tse kae ke tse 20 ke a kgola le metsunyana itseng ke hasa le moruti maine a thele nana la makhulong a matala lona le le modimo 40 ke le hasa ha sa re le qadile ka lemo sa 1985 e re o le tsena ke tlhophe mo ngwaneso re tsebe ho nka mabenkele mme e etsa hore dijo tsohle tse batang tse tswekere di o opele menong fela o ka kgona ho lwantsha ka ketso e bobebe ya letsatsi le leng le le leng ka Sensodyne Cavity and Sensitivity o fumana tshireletso e tshwanang hantle le ya ngaka ya meno natefela ke matla a Jaw Protection ka jelo
ka Sensodyne Cavity and Sensitivity Toothpaste. E a fumaneha mabenkeleng hona jwale. Ikawa ke neo ya CCMA, bothata le makemike, ho blacklistwa lebitso ka phoso, ka botlhalo ntleng le kgang. Ke hona mona mo re leng teng ka jeno ka Lesedi FM. Hey, ntate wa ka hulwa. Ha so le teng re a leboha. Re a leboha Sentsho. Ya papa. A so le teng. Ke ka wetsa countdown ya yo. All right. Se ke le teng ka batho nna. Re a leboha Sentsho, re leboha haholo. Phapusi ya rona ya kgaso. Phapusi ya rona ya kgaso ke ka mona ka mo re bang ka teng. Ka leboha hle wena ngwaneso ke a le bona kwano mona Exenia Atsolo Tabati Sejabaledi Keni wa Mofokeng Tabang Nketsi Manokodi Shia Mulifi Sekhala ko shebile ngwana mme ka jeno lenana lena re hasa ka botloloa re le thaba di mahlwa re le thaba di mohudi me ke mo setšhaba sentse se kena ke mono Sello le rata le moholo ya mohedi 5 million ya ba mamedi ba mametseng hona jwale ke ka ho kile ka kopa hore ke tla kopa hore ha ke fihla be le hore mosebetsi wa qala metsing femo mamedi ha ba itibantse ba fihla ba kena kwano mona fela se kile ka tsebisa ho nna le na re le hasa ka botloloa mme ke kgola hore le basebetsi mmoho le nna mona ba leng teng kwano mona ba tla tla ba ba beha hantle ka khutso e seng ka lerata ke batlo ho sitisa mo mamedi le nanong lena la hao le tlang wena hang fela beke hona jwale re metsotsong e le shumele metso mehlano hantle ka morao hora ya borobong Momamedi ke kopa ho bua le wena ya leng lapeng ke bele ke bue le wena ya leng tseleng a ya mosebetsing kapa nka leeto ke rata ho kopa hore o hlomphe melao ya tsela ke batho ba bangata ba shwa mebileng ya rona ka baka la bohlaswa hona jwale
re matsatsing a Paseka ha re batle ho utlwa ka dikotsi tse ngata tse etsahalang mebileng ya rona ka matsatsi ya phomolo. Bana e sala le dikgutsana, ba bang ha ba sa tseba ho tsamaya kajeno ba sebedisa di-wheelchair ka baka la dikotsi tsa mebileng. Ha ba bang kajeno ha ba sa utlwa ditsebeng ka baka la dikotsi tsa mebileng. Ba bang ha ba sa bona le ho bona ba foufetse ka baka la dikotsi tsa mebileng. E mong yena mo a leng teng hona jwale ka baka la kotsi ha so fumane le tjhelete ya hae e tswang road accident fund. Mohlomong ba ka nna ba re ha re o patale hobane o le bohlaswa. O ka nna ha e ba jwalo e le hore ka nako eno dutse hodima wheelchair ba o bolella hore tjhelete o keke wa e fumana kapa seo ne mo se lebelletse o keke wa se fumana hobane o bile bohlaswa. Ho na le momamedi e mong ra ke bua tjena o re motaung o bua nnete nna ke so e fumana. E mongwe hlokahalletswe ke ngwana mme ba mmolelletse mane letloleng la dikotsi hore ngwana o re keke ra mo patala. Seo re ka se etsang ke ho thusa fela ka ho boloka. Ke a o kopa momamedi ha e tjhate koloi, ha e tjhate koloi, ha e tjhate koloi. O seke wa kganna o nwele, o seke wa kganna o nwele, o tla bolaya batho. Ke le lakaletsa Paseka e monate, ke le lakaletsa matsatsi a monate a senang dikotsi, a tletseng kgotso ka nako ena ya Paseka. Ho moruti e mong le mong le phuthaho e nngwe le e nngwe, Modimo le etse hantle, Modimo le etse hantle. E ra le fetisa melaetsa ya lona e fihle pelong, e fihle pelong ya e mong le e mong ya le mamelang, ya tlang ho le mamela matsatsing ana a Paseka. Ha ke le Turkey o ile ha etsala hore ke e nngwe ya dikereke ke kore ha o le Turkey wa tswa e ka ya mapolasing a re kwana. Ha ke fihla mono ntho ile nya mmakatsa pele re kena ho no wena le pompo ka thoko pompo ena nyane fela hona le sediba itsa re atamela sediba sena ya ba re kopa hore re role dieta. Ha re atamela sediba sena ba re rolang dieta, ra rola dieta. Jwale ka shebella banna bana ba Turkey hore ba tlo etsa jwang bona ha ba atamela sediba sena. E re ke mabenkeleng e tla ra ke khutla ko feta bae Afrika Borwa bo ka mose wa bana ba rona bo matsohong a rona.
Avbop le Oxford University Press Southern Africa ba tswela pele ka leeto la bona la Avbop Road to Literacy mme selemong sena re fana ka di-trolley library tse 2,000 tse tletseng dibuka tse kgothatsang baithuti ba batjha. Kgetha sekolo sa primary se tshwanelehang kapa MPO ya thuto ho roadtoliteracy.co.za. Ho na le melawana le dipehelo. FSP 20656. Mohlomong ka tsatsi le leng o tla mo rekela palamonwana eo a e batlang e le ka nnete kapa ka tsatsi le leng o tla mo ahela komputara ya dipapadi ya ditoro tsa hae kapa morao hao o tla fumana katara eo gane a ipona a e bapala o imetseng tsatsi leo le fihlile bakeng sa mabenyane technology dipapadi disebediswa le eng kapa eng o sa batleng ho emela reka thepa ya boleng botle e ratwang cash converters mme o fumane tiisetso ya dikgwedi tse tsheletseng etsa hore bophelo bo etsahale ka cash converters. We buy, we sell, we own cash. State North West. Constant welcome next door. The next summer, you can find it in a papani. I call 1,200 happens at living by. It's a matter of put a walk like in the when you break. You can put like a WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756. Simulia Tombstone, get out 7 Soko ba la hela ke marato a se papadi tla ithatse go sisa gone go lo ba ba ka se ditho go plane tsa rona tsa lepato di le ba bontana na go nya hora tse 24 mara enter ya 200 and out in the claim plan e nngwe le nngwe e ka ba batho ba 13 SMS 34774 o 34774 tla tella ke mo ba di sebeletso tsa ditšhelete le mo fine wa insurance ya bophelo ona di payment online ke tefelo tse tlwaelegileng. Uphula ditsebe ka tsela bolokehileng e entsweng ka boqhetseke e hlwekileng eo ka e tshepang kgetha Starex lebitso le tswang pele lefatsheng ho phunyeng ha ditsebe dilemong tse 50 di entswe eleng ho sebediswa thepa ya maemo a phahameng masale a Starex ha tshwarasane allergy ebile o keke wa hlohlonelwa le bana ba ka kenya a tshwanela le batho ba baholo ebile a tla le warranty ya ho ya ho ile iphumanela Starex hona jwale dikhemising mabenkeleng a mabenyane le disaloneng naha ka bophara ha re tla tabeng ya ho phunya ditsebe e sa jwale ka tsela e kgethileng e bolokehileng e tsa ka Starex. Wei, e re ke late sentso pele ko fa palena ka mora mono ke bitse moruti maine re tsebe o tla etsa mosebetsi sentso a ko nkatamele moshaneso o ko tlo re binela kwano mona tsatsing lena monna o thewa Lesotho mane o itse ke atla magulong a matala ke tlo bina le CDFM ke rata holo ha bina pine nngwe ke na le modisa ke tla be ke hloka fela dingata dipina tse moshane no Mosotho a di binang sentso e re ko fe sebaka hore o ko re binele pinena ke a kgona ba hlophisitse bana be sumono hore sentso ha e khwatha fela tsohle di be di lokile ke kgona le hlophisitse banna wa jwale re moyeng hore ha sentso ha e khwatha fela re be re palama Pero
matala sonka betena mohana ditwe Mmakwani motse motele nana le na rofa rona ka wotlowa pili ke bitsa moruti Maine ke tlokopa re ke re me ka maoto kaofela ke kopa re me ka maoto ke kopa re me ka maoto a tsore na tongwe ha o bua le Modimo o tlamea hore o eme ka maoto nako nngwe ka re se re tlwaetse Modimo haholo re na le ho bua le yena re dutse fatshe re sa ema ka maoto malpantsi lelekela sena ko se theole hanyane a ko se theole hanyane ke kopa ngwaneso e mo le meng a leng teng ka a kgutsitse a ke a rapelle kwa ho na le dintho tseo re di bonang tseo re bonang hore ba etapele ba bapala ka kwa ho ya bapala ho bapalwa ka setjhaba ho bapalwa mona ho bapalwa ka setjhaba Dr. TK Tsuwa o tlo bona bana ha ba senya ntho e ntle e o entseng a ko tlo bona ha bana ba senya ba bapala ka boetapele ha ke tsebo rena bana ba ithuta eng ho ba etapele ba etsa ntho tseo ba di etsang ha ke tsebo rena ba re bana ba ithute eng ntho tse bonahalang tse bodileng tse mathang ho marangrang batho ba batsho tjhaba se setso ba ba sou ba re tsheha ke batla ho e beha ka otlolwa ke se ka re ditjhaba makgowa a re tsheha ho bapalwa ka batho mona ho bapalwa ka batho moruti Maine o ka kena Mofokeng kena ntate Maine a kwa tamele o kene kwano ha momamedi wa lesedi a sa eme ka maoto tjena kena moruti Maine pele ke qala ka lenaneo lena kena phuka atamela Mofokeng ke a leboha momamedi ha o mo amohela ka kgotso le ka thabo le ka nyakallo e jwang ho hotle ho nna jwalo ka ntatane jwalo ka butiane ha ke bona setjhaba se mo amohela tje ke yona thabo le nyakallo e re hlokang kwa baetapele kwa mona le bapala ka setjhaba baetapele kwa mona le bapala ka setjhaba ke rata o le kopa ka boikokobetso tloelang ho bapala ka bonkgono le bontatemoholo tloelang ho bapala ka meriri e meputswa lesang ho etsa puso ntho ya bana ntho ya ho bapala a se ha iti mona mo ba tjhelta fumana ba kokotsitse dithunya ba kena le dikopanong ba thunya ka re ho dikopano ena ke qwaqwa ke ha borona mona ke ha borona mona motho wa tlileng ka ntho e bitswang the broken window phenomenon motho eo na nepile hobane ere broken window phenomenon ere ntlo ha e dutse e le mo sena motho ya a dulang mo ha o ka ha tshwatluwa festere e le nngwe amen e mmema ba bang hore ba tlo tla tshwatla difestere yeah mohlomong re bua re shebile hore ho etsahalang mona
empa ka leihlo la moya Afrika Borwa re bona maemo a tshwanang le ana. Mme potso mohlomong ke yo re iphila ka ba ila e botsa re, where did we go wrong? Re fositse ha re le kae? Ntate Motaung ho bua nnete, momamedi wa tshebeletso ya Lesedi ho bua nnete, ne re sa tshwanela re iphumane re le mona. Mme mohlomong re boemong ba hore e mong le e mong seng ha kajeno ho tloha hodimo ho ya fatshe re eme sekaleng sa toka re entse ho nepahetseng na. Mme ho a bonahala Ntate Motaung hore ha re a etsa ho lekana. Ntate Maine, ke ba kopile hore ba eme ka maoto toro ka ba emetse na ke rata ba ema nako e telele. Ntate Motaung, mme ke itse e mong le mong ka nako wena o rapelang ka yona le yena a rapele ka pelo. Ntate Motaung, Re rapella kwa Ntate Maine. Ntate Motaung, Re rapella Thaba di Mashwa. Re rapella Thaba di Mohudi. Ntate Motaung, Mo ke fumaneng ditjhere ba ka teng hore ke sena seo ke leng sona ka jeno ka baka la kwata. Ke sebuhudi se tsebahalang ka jeno ka baka la kwata. Ke kgona ho reka dikoloi ka jeno ka baka la kwata. mme Ntate Motaung lebaka la hore e ba re bua ka tsela e tjena ke ka baka la poulelo ya hore re batla ho bona kwakwa e kgutlela maemong a yona. Mme ntho e hlokahalang ke hore dipelo tsa rona di tshwanetse di tshwane kaofela. Mme ha dipelo tsa rona di tshwana, kwakwa ena ya maoba e ne re e bala ntataiseng hore ha ona tsotsi, kwakwa e ka kgutlela maemong a ona. Empa e batla pelo ya e mong le e mong, ya e mong le e mong hore re re ke nako e nepahetseng ya hore kwakwa e kgutlele madulong a yona. Mme re a tseba hore ka Modimo a phelang, ha re ka ra bangata na ile mongwe Oh yes. re ka hlola. Ntate Maine, ntho e nngwe re tlamehang ho ithuta yona re le batho ba batsho, a ke re nke mosebetsi wa rona serious. Batho ba batsho ha re nke mesebetsi ya rona serious. Batho ba rona ha re nke boetapele ba rona serious. Ha o tla mo Maine, re tlameha kore bophelo le kgarebe re tle o rate. Kgarebe e rata monna ya nkang bophelo serious, e se motho ya bapalang ka bophelo. Bothata bo bong Ntate Maine bo ke bo bonang, re na le baetapele ba bangata too much. Wa tseba Maine, ha setjhaba se kaeletswa ke batho ba 500 ha ona ntho e tla loka. Wena moruti Maine o kile wa ntsha temana Bebeleng, e re pele ke re ntsha hape temana eno re kwale mahlo o re rapelle Ntate Thaba se tsebe ho dula fatshe. Ke kopa re kole mahlo momamedi mo le hona teng, ke kopa re rapele mmoho. Ntate ka lebitso la Morena Jesu, Modimo wa ka kajeno lena re hloka wena ka tsela re soka ro hloka ka yona. Ako o tlo dula le rona, re kopa moya o halanelang a pule dipelo tsa rona, dikelello tsa rona, a re fe bohlale, wisdom, hore santsane re bua dintho re di etsetse tlhotlisong ya hao. Morena Jesu re a o ananela, ha hona ambassador e nngwe, ha hona e mong ya re hletseng ka ntle ho wena. Ema le rona jwale lentswe le itse bukeng ya Bahebelo kgaolong ya bosupa temaneng ya 25 le itse wena Morena Jesu o a re rapella. Roma chapter 8 verse 26 yona e re moya o emelana le rona o re tlatsa mefokolong, hobane le ha re rapela ha re kope ka tsela e tshwanetseng, empa moya o halalela o re rapella. Ntate dula le rona ka jeno, re santsane re le lenaneo la makgulong, itlhotlhise ka lona, re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Re ka dula fatshe ke a leboha. Ke a leboha moruti Maine, ke leboha haholo. Ntho e kileng ka e bona ho marangrang ile a etsa hore ke theo le meokgo. Ha hona hore batho ba batsho ka bapalwa ka bona tjena, ho ile ha bapalwa ka rona nakong ya kgethollo. Ha hona hore ka nako eo re reng re hlotse kgethollo, e be ile ka nako eo ho bapalwang ka yona. E be ile hore ka nako eo re ileng ra hlola kgethollo, ra e lahla fatshe kgethollo. E be ile hore ka nako ena batho ba batsho ons eie mense blacks ba bapala ka batho ba bang ba batsho. Sure. Ha ke na taba hore mokgatlo ke o feng,
ha ke na tšaba re moetapele ke mang empa ntho ke ena go seke ga ba phalwa ka batho ntho ena ka re ke ya Salomone ntate o na shapa ka diphafa empa nna ke shapa ka diphephe selemo le selemo thebe le thebe e tla ka dintho tsa yo go keke ga ba tjena ntate Motaung re tshwanetse re eme ka nnete o sa kgathaletse gore na seaparo sa mokgatlo ke se jwang ga se taba ya political party ke taba ya constituency gore na batho ba leng fatshe na ba phela amen meralo ha e bue le ntlafatso e se ka bua le pokotho ya boruti maimetlokwana meralo ya setšhaba ha e bue go nontsha moruo wa naga e se mpa ya boruti maime ga ke tsela ha e taba le yang kutlwa papa ga ke tsela ha e taba le yang kutlwa Afrika Borwa re fitlhetse nako eo ya re tshwanetse re bue re re dintho di keke tsa tsamaya tjena re tshwanetse re fetole dintho ntate Motaung ke a tseba lebaka la gore e ba re mona ke gore re batla go bona ntlafala re batla go bona a e fetoga sefikeng e ema ka maototsia e ema hantle dibaka tsene di le hantle meralo ya motheo e ba hantle ntate Motaung ha ke hetla ke ba le di-goosebumps obane ke a e tseba papa gore na le jwang ke a e tseba na maemo a na le jwang mohlomong ntate Motaung mohlomong o ka bana le a ka re moruti maine a re ke re rezene moruti maine o ya kae ka sekolo a re ke re shebisane ditaba ka leihlo le leng ga ke re shebisane ditaba ka leihlo le leng gore moruti maine nakong ela le nakong ena moruo o fetohile lefatshe le fetohile nna katamelo e ka be ntse le jwang ntle le ha e ka ba tena le bothata ntate Motaung nna le wena re ya tseba gore ha dintho di fetoha re tshwanetse re fetohele tsona kodwa dintho di tlo loka Afrika Borwa re ema ka maoto kaofela re re yena ha ya re tshwanela re tseba ntho e re tshwanetseng na ke efeng ke ya gore naha ya bo rona ha e be naha e nepahetseng ke kopa re ke re opele Morena Jesu matsogo ntate Maine ntate Motaung wa tseba bophelong ha o batla ho thusa motho o mo jwetse nnete amen ha hona gore o ka kgona ntate la kaje ho thusa motho o sa mmolelle nnete hona le monna ya bitswang Thomas Sowell monna wa o le modimo shwa robong le metsumene o America mane ntate Motaung o ile a sebetsa le monghadi Barack Obama ore le dipukeng tsa hae ha o batla ho thusa motho mo jwetseng ntate Mokotso ha o batla ho thusa motho mo jwetseng nnete Malakaji Masitjhaba ha o batla ho thusa motho mo jwetseng nnete ha monna ka tlung a o kgathatsa ka mo jwetseng nnete o rata basadi thuso mo jwetseng nnete o antena ka basadi nnete ya pholosa ha tawa ka tlung mo jwetseng nnete gore wa ntena ka bothawa wa tawa o hloleha ho hlokomela le bana ha o batla ho thusa motho moruti Maine mmolelle nnete khone mokweng bophelo ha o batla ho thusa mang kapa mang ke bona ka bothata bo rena le mbone jalo ka baetapele re tshaba ho jwetsana nnete ntate Motaung re tshaba ho jwetsana nnete Maine wena ka bolong wa gago ha ke ne ke bua magolong ka tsatsi le leng ka re bothata bo bongata bona bo re bo bonang ka re Afrika Borwa re bangata haholo matsogo mangata o kae ka pitseng tswela pele jwale ntate Motaung Maine tswela pele gona teng moo mongodi eno a kere ya ho yena pele re seka ba ra iloba ke re hapolle lenaneong la makgolong ha re ha o batla ho thusa motho mo jwetseng nnete mo jwetseng nnete ntate Motaung ke kopa o nke ha more ke tlang ka beke re ke le hibolle taba ena ya hore hobaneng a itse ha o batla ho thusa motho mo jwetseng nnete mo jwetseng nnete
hobane nnete e sika nnete e nyolla Yes. ntho e re tshwanetseng re sebetse ka yona Yeah. bothata ba rona re le baetapele re tshaba ho nyolohela boemong bo re shebanang ntate Motaung mahlong re jwetsana nnete re ntse re oka seso ka makgaba hobane ha ke tshireletse kapa ntate Motaung ke tshaba ho bua le taba ya hao hobane ka nna ya tlosa borotho bo tlang kampeng ya ka empa re ka ra thusahala ra shebana mahlong ka re moruti tjhabeng yena ha se yona moruti la kaje yena ha se yona empa bothata ba rona ke ba ntate Motaung ke kopa ke bue ntho ena Afrika Borwa ke kopa re e utlwe mohlomong re a potlaka ho jwetsa batho dijo dimpe Oba bua le nna mohlomong re a thata hore le ha ile meketeng ha o qeta ho ja o tlo bua hore dijo tsena di mpe mang ya tla mpolella dijo di mpe o sa mpharisetse mohlomong ke le ka o thusa Afrika Borwa ke le ka o thusa mekgatlo ya dipolotiki pele re ka ra ema sebaeng sa hore re ka phepetsana ska wa njetsa bobe mpolelle msepe nepahetseng Very sad. very sad And the budget. Bothata ke bona ntate Motaung re a supa re etsa tjena re se o phele hampe mpente thusa o tshwere yena ska bua ka molomo sena letho ba kgona batho ba dutse ntate Motaung stadium ba bolelle hore nyeo fositse bolo a soka ba e bapala mpente thusa tshwela o criticize on seholla o bua hampe Very sad. Very sad, but ntate Motaung Kisari sepe we behe mona. Chachametsa di bayan sofe. Kore ke corporate well hore ka pa ke ho kae. E ka ba stop feleng, e ka ba mokgatlo wa dipolotiki ka ba hae. Pele o ka wa seholla a comparisepe yorena. E a sebetsa e le hore mohlang ke peileng ka yona. Jale o ipeha boemong ba hore wena o ka ke di mpe kapa di monate. Ke bothata ba re nang le bona. Bobo holo ntate maine. Jale ntate Motaung mongodi ena ha bua ka nnete. Pele o thusa motho. Ipolelle hore o lo mmolella nnete. Ha mo Nnete. Thomas Sowe. ntate Motaung ha Barack Obama ya eba president ya America. Nnete ka nnete kore tjwetsa motho nnete. E seng papanyena mo teng bana ba bona mehlolo mo teng bana ba tshehang teng mo teng batho ba baholo ba rahanang mo teng batho ba baholo ba lelekisanang mo teng batho ba ho ya swabisa bile ho ya nkga ntate ba ine ke manyala ntho tse re di bonang hona jwale tse tswang ke batho ba rona hona jwale ke ditshila ha re hloke ditshila tshilong ena haleluya re hloka tshilo kapa re tshilong re tshwanetseng re lokise Afrika Borwa ha re ka ra bolellana nnete ngwaneno wa mo bolella nnete a ska o bona o thopotse fela a sa tsebe lebaka na ke le fela ha re ka ra bolellana nnete ra tloella le hore re tle ka setshwantsho se setle re tseba hantle hore re mpa re maneile kgabuta ntho eo ke letsopa moruti ba ile ka mahantle ke bona bothata ba rona bo ntate Motaung ha re jwetsane nnete mongodi ka o bua nnete hobane ke utlwile tsatsi le leng lentswe la Modimo le re nnete e tla o pholosa ntate Motaung ke kopa nna le wena re ke re bontshe molomo wa Jehova hobane ha re se re le maemong a Afrika Borwa o tshwanetse o bolelle motho nnete o tshwanetse o tshware nnete o phele nnete ke bona bothata bo rena mohlomong ntate Motaung re hanyane fela re tseba ho nka mabenkele moruti wa ka ngwana mme phaposing sa kgaso hle ka boikokobetso ke bona e le 10 metsotso pele ho hora ya 10 ngwana mme re ka palama ke a leboha ngwaneso jwale re a palama ntate maine molaetsa wa ka jeno ke kopa o atamele mo ntate Motaung ntate ya ntswala au Josias ya ileng a etsa gore ke rate botitšhere gobane ne le principal ka iphumana ke le bonamelo training college gona mona ke kwetliswa gore ka jeno ke kgone go bua le momamedi mme ke boulelle tlhwatlhwa ga kana-kana
Hobane ke ile ka kwetliswa. Ka rutwa le puo ya Afrikaans ke dikakapa go Dr. TK Modedi. Yeah. Ke ka ho ke boulellang fatshe lena la Basotho. Sekolong ke ne ke kena le bokgoni Mokwena. Ke ne ke dula le yena deskeng. Bona mme ya Mosehlana ditimo. Ke ne ke dula le yena deskeng. O chobe bona ditaba tse ding tso hlokofatsa modimo a lotse. Jwale mamela Tatela kathi maine wa motsini. Ntate maine, ntate motho. Le ho rona bana ba ka, go kopa le mamele bana ba ka. Le mamele ntate motho o jwale le moruti maine. Hobane tsela ya rona hape ka ke mo tlo bua le banna, o tlo bua le bana ba bashimane. Ntate wa ka o kila re. O ka di etsa dintho kaofela empa o se ke wa thella. Ke nka ke miss call. A o ka di etsa dintho kaofela empa o se ke wa thella. Wa utlwa ona re morona. O re ho wena ngwana ka o ka bana le neo. Yes. Wa ba le tjheseho. Wa ba le matla le sehlahlo. Hallelujah. Wa ba le dipopeho le tshobotsi. Yes. Ska ba wa thella. O se ke wa thella. Ntate Matau ha re e phapusing ya babelesi. Go ke batla go fa yona go ka a skis inke ya bona o se re tsena o sa tla mmane. Tsaba ke na phapusi ya babelesi. Phapusing ya babelesi. Hallelujah. Ka mantswe ya nare ngwanaka o ka di etsa dintho kaofela. Ai. Empa O se ke wa thella. lentswe lena empa le ha o sheba mohlomong dipuong tse ding ha ala e re ba kapa e re empa. Lentswe lena le hlalosa hore ntho e ka mona ke e bone. Hallelujah. Empa jwale ke mohatong wa ho e fetola hore ha ke sa batla ena empa jwale ke batla mahlo le kelello ke shebe ka ena. Nna molore o ka nna wa ba le dipopeho wa ba motle wa ba le tjheseho le sehlahlo empa ngwanaka ntho e nngwe e ke batlang o ska ba etsa o ska ba wa tella phapusing ya babelesi. Bana ba fihla lefatsheng lena diporopotlwana ba fihla ba lenda lefatsheng lena kaofela ha bona ha ona ngwana hlahang ka o tella. Hallelujah. Ha ona ngwana mo pelletseng o tella. Amen. Ha se karolo ya di-genes kapa DNA ya hao. Yes. O tella ke ntho o ithutang yona. Hobane o nahana hore wena o phahamile ho feta ba bang, o tseba ho feta ba bang, o bohlale ho feta ba bang. Athe ke nako eo o lebetseng hore le ha motho a ka hlwa ka leri ha fihla hodimo a se ka balabala stage sa hlwele ka sona. E ne bothata bo re nang le bona maemong ohle ha modimo a ka re phamisa ke ka mo ke yang teng ngwanaka ka di etsa dintho kaofela Empa o se ke wa thella. go na le ntho e re lemaditseng ke ho tella. Ke ho tella. Thella. Ntate Motaung e re re phamisa le mo mebeleng lebitso la hae ke Absalom ntho e nngwe ye bohlotseng ke ho tella. Hlankana motle ya nang le ditsholo tse di dibopeho tsa apeswa ke tella. Jesus. Lebaka la hore a lebaganye thebe le ntatae hobane a tella. Ntatae a mo bolella mohla ngwanabo a na entse ntho e bohloko ya bitswang Amnone. Ntatae a re ho yena ngwanaka ke a tseba hore o befetswe empa o mpo nthuse o se ka ba wa etsa sebe yena e ntse le ngwaneno ka madi. Amnone o entse ntho e bohloko. Ntatae a re o se ka ba wa etsa jwalo a etsa Absalome a bona hore tshwanetse a tlole Deuteronomy chapter 5 a tlole Exodus chapter 20 ha itse hlompha mmao le nkatao matsatsi a hao a tla nafale lefatsheng leo le newang ke Jehova a tella ngwana a ba nka le karolo ya puso ya ntatae a ba tla o lwantsha ntatae Afrika Borwa ha o keke wa hlompha mmao le ntatao wa
di se ke taba ntate mo ka o nya o tella Absalom atella atella ngwana aba alwan santa tae re bua tshena hona le ntate ya sepetlele o le maditswe ke ngwana hae re bua tshena hona le ntate ka ba mme ntate mo ka blood pressure ya hae e dula e shuta ya udimo pelo e dula e rwaletse di khapa di dula di le magoma a re ngwana o na ka natella e sentjena e mpatwe ke tsebang tjena ntate Absalom ntate bana baka re shebeng le ntatemeng bana lona bana ba re shebeng le ntatemeng re bua taba ya bohlokwa ya bophelo ska ba wa tella o ka etsa dintho kaofela sekolong o ske wa tella bana ba bang o ske wa tella mistress o ske wa tella teacher o ske wa tella dithuto tsa hao o ske wa tella sekolo se o kenang sona o ka beetsa botleva botlhe ba hao o ka ya o nana re bohlale wa etsa bohlale empa o ske wa tella le uniform o ya parents ka ba itella hallelujah ha ile e hlwekile ntate mo ka ona Absalom ke yena o lwantsha tatana tswela pele o lwantsha monna ya tlotsitsweng ka makgetlo a mararo monna ya jereng tlhogo monna ye itsebetsa tseleleng ha re probleme ha paramitswa ha lla ba flista sekhutlong sa ela ba phahama ba no ho tlotsitswe e mong yena o na sa tshwanelwa ke ho tlotsa bona na matella jwang ntate mo ba flista ba ne ba tella ka tlhao ke ka hone ha ya fika a kopana le bona ntate mo ka o kholi ya tswa mo etsa go wena o tla mo no tshwere molao o na tella the future wena ke tshwanetse go bua ntate I am not seeing you. kaka Ha ke fika bodyguard. Ke tlo sheba ngwana kwa. I am seeing you. Ha ke fika batho, ha ke lobisa po. yes I am seizing in. a ke lobisa po Seizing in ha ke batho ba tlo kena ditaba tsena. A nna ke tsa ho wena. Ka di beats. yes La Jehova wa makhosi. Baba phahama re ke re atamela ditaba tsohle ka dipitso la Jehova o le teng Baba a kore yes a ke botse Baba yes a re ba seng kapa yenga a re ba tsemang kapa mana jone re di atamela ka dipitso la Jehova wa makgotla o tloha morao tshetsena o tla modimo blukangbushe re tla ka dipitso la morena Jesu o tloha matjhabakuma o nyewela modimo ha ntjhabela re ya ka dipitso la morena Jesu o tloha morata o ya mmatoma re ya ka dipitso la morena Jesu o tloha naledi o ya sebokela re ya ka dipitso la morena Jesu o tloha mangaunga o ya namahadi re ya ka dipitso a le le teng a ke di rebes le finda ore ke tla ho wena ka dipitso ke rapela puso ya Freistata ke rapela district municipality local municipality kore di khweding tsena ha re ka re tsofela tlo di etsa ka Kriste ya re famata le ta ala bona dintho di ala fetoa ha re ka ra nka modimo ra mo kenya mererong o tshoja mo Salimone ore ha re ka ra kenya mererong ya rona yohle di tsohle di tlatia sebeletsana sebe ha ke tsebe na o kae mo mamele empa ha ona ntho e bohloko jwalo ka hotel ya bona ba telle bophelo ba ha o telle bophelo ba o etse dintho tse bohloko o nahana ke wena bohlale a o telle bophelo ba ha mme a re ka ra thusana gore se ka ba ra tella bophelo ba rona mantswe a ntate mo tamo re ntate ha o ile a tjho jwalo ntate mo tamo ke kopa ke tsela ye nngwe moruti maine ntate mo tamo gobane ke batla o fa nako ya gore o kakate o fe ngwaneso ya leng teng kwano mona mantswe a tlang a gapelong ya ntate mo tamo ha bua a re gonna ntate o na le lona lentswe lena leo ke le sebedisa lentswe le kileng la etsa gore tsatsi le leng
Matau ha robetse a ke se ke le sebohodi o kene mme a matha a re Matau thuso o kae mme a re o ka kamereng ka mono o phomotse a re gore ha sa feta fela mana tlo dumedisa moradi wa ka fela le ha ka re kgotsa bohle o tla be o lokile moruti maine ntate Mothopo mofotleng e motle re tlameha ho siya molaetsa o matla kwano o seke wa tela ya re ha ntate a sa hlokahetse ntate Mothopo a sa ile le ya batho ke hopola letsatsi leo a neng a kena ka lona e le gore letolo ile la otla sekolong mo a neng a ruta teng a the le fihlile ho yena ha a fihla lapeng wa hana ha sa ile mme ha re hodisa ba nne re le bana ba bashemane o re ho rona bana ba ka a ke na matla a lekanang le a ntate lona empa seo ke na leng sona ke se ka mona leleng e re nke le bolelle bana ba ka ba bile le bana ba bashemane taba ya ka ke na gore o seke wa etsa ntho ke batla o mamele mantswe ya ga ke a lebala o seke wa leka wa etsa ntho eo ke keng wa e etsa pelaka o seke wa etsa ntho eo ke keng wa e etsa pelaka o bute ke mme ke mme ntate ya itseng o seke wa tella ha sa le siyo mme bore mme o setse ka matla goba ke ena a setseng ha ke ra molao ke moruti ntate Mothopo ha o etsahala ke batla go tla tabeng ena ya mme o tlo tla re thusahala hallelujah ka molao ha eba mohlomong o na le di-shares company e itseng ho na le seboka sa di-shareholders ha o kgone ho ya o na le tokelo ya gore o ka kgetha motho a ka o elang wa nna ke mpa ke le moruti jalo go na le tokomane e re bitsang proxy yo o tshwanetseng o e sign o itikile ha o keta o e tekela o e neha motho yes jale proxy yo o neha matla a o bua o le motho eo le ha motho eo a lefile mme o bua jalo ka proxy a le boemong ba ntate mme lentswe la hae ke la ntate le tshwanetse le ahelwe lesaka ke ka ho a le ngwanaka o seka ba wa etsa eng kapa eng mantswe a tlhola monna molohana re wena monna o ka etsa dintho kaofela empa o seka batlela mosadi molo ha sa bua a sa re ke kopa o nthuse o seka ba wa etsa eng kapa eng yo kekeng wa ntate Molaong wa tseba o na re ke kopa ke motoloke gore ngwana ka tlohella diphiri di tla senya bophelo ba gago ke ka o ka ke re na le bo mathanda commission ke ba ba etsa dintho tso kekeng wa di etsa ngwana ka ha ke le teng ke kopa le ke re le namene ka ntate Molaong bothata ke bona ngwana o le wena ngwanaka bophelo ba gago bo tlo ba hantle empa thusahala mona seka ba wa etsa dintho tseo sa tshwanelang go di etsa hallelujah ona dintho di tlo loka yes ntho le tshwanetse go e etsa ke ena ha seka ba ra etsa dintho tseo re sa tlameha sa tshwanelang go go di di etsa etsa gore nama ya mo jwale seka ba ra etsa dintho moruti maine kore go ba etapele ba rona le go matitšhere le go manese le go mang kaofela na masitšhaba la kaša o ka lwana wa rohakana wa kore pela mme wa gago o keke wa etsa mme maqueen moprimiri wa rona o keke wa tlapa letona le leng pela mme wa gago khoni o keke wa shapa
le khanselara ka hlapa pela mme wa ore haebe ha ke kgone ho pela Mamofokeng o kile wa rwa ka mosadi wa hao ha ke kgone ho pela Mamofokeng o kile wa raha mama le ha le siyo a ke moraya ke moraya ke a bosuna ke tsa ntho tse nepahetseng wa morobense o ja moromane o rekile dintho maile wena o reka dintho for lax tsena tse pinki wena Malakaje o bitsa ka tsantsa gale o mo bitsa ka for lax o bona le pinki nyana a tsama maile e ka Afrika Borwa re ka thusana ho etsa dintho tse re tshwanetseng ho di etsa. Amen. Re ka thusana ho ema hantle. Ntate Motahong o se wa tella ya pele o ska tella o se ka etsa ntho yo se sa re le mmao ha o sheba a swabe o ska etsa ntho yo ka le mmao a fita o se wa tseba o reng mmao re a go yetse ntho yentsi o swabela o yetsa go ba wa tseba gore ke ntho e fosahetseng o tseba gore ke ntho e fosahetseng o tseba gore ke ntho e mpe ye o sa tshwaneleng go yetsa ngwana moshimane le wena a o butia le teng kwa o se wa etsa ntho ye o ke mo gore wa ba wa tshaba go yetsa pela mme wa ha o ka tshaba go etsa ntho ye o pela mme wa hao o tswe ntho ne mo yetsa e fosahetse Paulus o re ha re tsweleng pele ho etsa dintho hantle. Hallelujah. Bukeng ya Bagalata hore ha re tsweleng pele mme re ska ba ra kgatha ke ho etsa dintho tse nepahetseng. Ntate Motahong ke a tseba nako ha e le mona ditaba tse re tlileng ka tsona ke ka ditaba tse re tlileng ka tsona ke tukiso. Ho na le mohlang Nehemia a tlileng a tswa a phota motse a phota Jerusalema. Bebele re ba neng ba le boholong ba ne ba sa tsebe a re e leke ke etse environmental scanning ke bone na Jerusalema na jwang ha ke tlile ho etsa ho mo mamedi ke kopa o iutlwe a bua mantswe yana a re moruti la kaje a re nna le bona maemo a o re phelang ho a re tlohong re ahe lerapo moruti tjhabeng gore re seke ra hlola sekgobong Afrika Borwa kwana a re ke re tsose lerapo hape a re ke re emiseng dintho hape re seka ba ra phela sekgobong ha re ka ra ema ka maoto kopano ke matla ke re kopano ke matla ke a tseba gore ba bona o tla nkutlwa ke tho jalo kopano ke matla ha re ke re emeng a e le nngwe gobane ha re emeng a e le nngwe re na le matla ha re emeng a e le nngwe re ka hlola ke kopa ka lebitso la Morena Jesu Kriste ntate Motahong re emeng a e le nngwe nakong ya kgale mantswe a ileng a re isa pele mantswe a ileng a re fa matsatsi a re kopana ke matla e tshwara gona mo ntate Maina e re ke late Sentsho gape gobane o tlameya go ya mabenkeleng Sentsho a ko nkatamele moshaleso o ko re fe pina mme re rata go leboa monna o theogile Lesotho kwana gore o re hlononofatse kwana re leboa gagolo Sentsho ha re mo feng sebaka a ka re bina Hallelujah. I get it. Hey! Hey!
Amen. Oscar watella bopili. Oske watella bopilo ba. Ine ka re ka ema mona beke tse tharo. Oske watella bopilo. Ska watella bopili. Oske wa botella. O rate bopili. Ba o rata bopilo ka rata batho ba bang. Yeah. Bothata ke bona mo lotimaile. Kakaka. Ha o tella bopili kakaka. We kwalla mamati. A tshwanetseng a bulehe o sa nne o sa tsebe hore a ka buleha. Ntate mo ka o hopola pale e nngwe ya ntate mo a ne a ena le caravane le molekane wa hae ba rekisa dijo moo. Yes. Ya re tsamaong ka ha moruo o no fetoha. Jane re na le ho putlama ha moruo, re na le karolo ena e re reng jale se re na le bothata ba kgwebo ya bona ya tlase. Empa nakong eo moruti ba ile ya mahantle dintho di sa tsamaye hantle ba ne ntse ba etsa batho ba bang hantle. Ntate Modao o bontsha hore o hlompha bophelo, o rata bophelo, ke hore le ha dintho di sa tsamaye hantle o no etsa batho ba bang hantle. O ske wa tella bophelo. Ntate Modao ya re nako hae ya momamedi ke kopa o utlwe pale ena ya re nako hae ya mme yena lehodimo kapa lefu la mohlotha a tloha fatshe lena ntate Modao sa ba le moo. Ka ya utlwa ha sa setse a le moo a tswela pele ho hlompha bophelo. Ke se ke fihlile kwa batho kopa re lenne ka tsela e le nngwe. Letsatsi le leng kgwebo ha e se e putlame ntate Modao o ngola boto e reng ke a rekisa. O fitla ho ema koloi ya ba fitla ema batho kaofela ba aisane se ba aisane ba se baeng sa kgwebo ke bua ka competitors ka bona kaofela mane o fedile ka ena ha koloi ena ema ntatela hore o fumane motho a tlo reka kapa yona potential buyer. Motho ena thewa wa mmotsa hore o ya tsabanga le ya rekisa re monga yona o kae mme o sa na hlokahala utlwana hore ha o hlompha bophelo o re yena dilemo tse 18 tse fetileng ke ile ka tla wena caravaneng ena ke tlala mme enwa
aba atswa ampha sopo ibile ampha dijo tse ding a ba re ho nna la boraro le le ke tle ke tlo nka dijo jwale ke sekele a multi-billionaire businessman ke tlile go bolella gore mona ha o rekise empa ke tlo ka o fa a caravane e ntšha ke tlo fa stoko se setšha ke tlo supporta ke tlo fa supporting system a re lebaka ke lena ke ile ka e tswa hantle pele mohlane ho le hobe ska ba wa tella bophelo o ka o bulela mamati o no nahana gore a kwalehile hlompha motho ya molemo treata motho ya molemo ka tlhompho gobane ha o tsebe e ba ka tselo ka mongodi wa buka ya baheleng gobane ha ya ngola ke Paulus le ha e na le taste ya Paulus ore kgaolong ya 13 temaneng ya 16 moruti ba ile ore phehellang ho etsa batho bohle hae gobane ke sona sehlabelo so modimo a se phehella ho ba etsa hantle ya makana o roka phehella ho ba etsa hantle premium opposition le ha ka ya tsa phehella ho etsa hantle ya makana ha wa etsa tjena ho bona molaetsa wa makgulo ha wa mparise a kene re ngame le baratu a kene utlwa kwa kene re ngame phehella ho etsa batho ba bana hantle ya moba ho etsa hampe ba etse hantle ha ba ntse ba usutubetsa ba etse hantle o hlamo robetse ka dikgapa ha o tswe ka smile o tswele pele ba etse hantle tswa ba batlang ko bona gore o utlwile bohloko ba tsime dikgapa tsa hao promise phata ya hao o tsamaye hantle hore le nna ke tsamaya karo ka bohle ke ntse ke bohorisa ke thabile ke fodile ke bona ka mahlo phehella ka se motaung mongwadi wa buka ya baheleng hore le phehelle o etsa goba etsa hantle ba bona le ha motho a ka bua lentswe le fosahetseng o se ka ba ba le busetsa hore wena o bue bohle ka nako e ka ka sethoto empa re a tseba dintho tsela moruti ba ile di sebeletsana mmogo bakeng sa ba ratang modimo tsa botsa Josefa bana ba ba ile ba tshoswa ke toro e se manifestation a tsena pele ba etsa hantle ha bana le season ya ba matla le wena ba tloba ba ntse ba o etsa hampe ba tlokokota monyako wa hao ba ntse ba o bua hampe o tsa season ya ba tlokota ba re wena bona so ke kopa tshwarelo ka mongodi hore phehella go ba etsa hantle moflatsa tseleo a sa le ekgepeta banana o shwele a tseletsola modimo le mo tshireleditse e le gore lefu le se ka ba la mo atamela ke be ke bua le ena lenanong la makulong gona jwale modimo wa lokolla legodimo tshireletso ya hae bakeng sa bophelo ba gago wena tswela pele ba go ditho tsa ambo go tshwara dilemo tse 65 ke yona ke ena tatabotaong tswela pele le se ka ba la etsa le bana o etsa batho ba bang hantle moruti mokaya Josefa le tseba pale ya hae empa ke kopa ke se ka ba ka sebedisa the easy way out ke kopa ke nke tsela e thatanyana e soka ba e tsamao mohlangane ba mo rekisa phoso ya bona ke ena ya pele ba e entse kobo ya tata ya lena mo roketse yona ke ha ba e ntsha ba bula phofotswana ba e tshela ka mati ha ba e nka ba e sa ho tata ba rojuwe ke dilamone a tia ba tsene madi ya ba tshetse kona tswere tokoloho ya mamela wena tswela pele ba etse hantle ke kopa ke tsosama ya wa tsoseletso kwata tswela pele ba etse hantle ba ka nna ba o etsa hampe it's okay ba ka o bua hampe ho lokile empa mosebetsi wa hao tswela pele ke kopa re tsamaye mmoho ke felletse empa wena o sale pele ho ba etsa hantle
nna motho wa pele a o yena tswela pele ba etsa hantle a go mo le ngenta ka a botsi a o sia pele ha o yena tswela pele ba etsa hantle ha eba o rana Jesu ba etsa hantle le ha sa le sefapano mamela maratu wa le ha sa le ketlile a tsile mateba a shapuwe a tswetswe ka mathe e kane ntho ya pele a e buile a re ntate mona mo ke leng teng ke tswela pele ke ba etsa hantle le bana tswela Moritwa. a ke tsebe na ke batlile ka jeno lena Hallelujah. dintho di a dula hantle ke kopa ho fa moriana tsona tswela pele Tswela pele. ba etsa hantle ke teng Maine baking yona ene jwalo ka gore a tswele pele. Baking ena. Re ne re re ho momamedi wa Lesedi FM. Tshwana le noka. e phalla E phalla. la o ka tsela metsi Noka, yes, noka ha e phalla. Ha e morao. e a pele Noka e ya pele. Primi, o kile wa bona noka. Noka ha e phalla. Majoro mantula noka ha e phalla. E ya pele. Ha e morao. La o ka e tshela ntho tse di tshila. Yona ntse e ya pele. hare tloela nakong ya erenino Yeah. nakong ya erenino Yes. pula ha e sane ke kopa re shebe mono mohlomong re bona e na le metsi empa ke kopa re shebe nature le DNA ya yona metsi a le siyo e ntse e tshwere motjha o le mong mme motho a le bohole a ka re noka ena ha o sana metsi a tlo phalla empa mohlang pula e nang o tlo e bona noka eo ha ke tsebe ke ne ke bua le ena pula ya hao e a tla pula ya hao ya punyeletso e a tla pula ya phomo ya hao e a tla oh I sense an anointing mamela pula ya hao ya ntho tse kgolo e tseleng ha e nyane mo sa dumela o tsebe hawa o mo sa tshwanela ebe mona ke kopa ya ka dumela gore pula ya ka e a tla yena ya promise motsoho pula ya hao e a tla pula ya hao e a tla pula ya nngwe ke a hopola moprimiri ho bile le selemo se seng se re ne re le botshabelo ka sona Yes. can you recall me re ne re mengwe ke South Africa wa e hopola ntate motabo modimo ke hae ha ke etsa thapelo pula e a tla ya le ha ke etsa thapelo modimo ke ha bua le nna Yeah. letsatsi leo premier nna le batho ba bararo ba le baedi e be ka re ha ba fella gobane ho nona le wa bone a na tshwanetse a betse agribusiness and wa bone a ile na ema is our honorable premier yo ke kopang re ke le mo apele matsoho ka jeno Amen. Mame, nunca deja echile. Oscar wa ihala. Ya kona mets. Ikhutsela mo enelete. Yeah. Ke meti bua le na le kwa ka ruti ba ile mo ka echile. Yes. Ke lwana ka mona ke tsaka bophelo di tšhelete ha di hlahe se re ke bua nnete pula ya tla o tlo phalla jalo ka noka gape motona ke tsebela ke be ke bua le ena ha e ka ba o dumela gore lentswe la modimo le na le matla hodima bophelo ba hao ke kopa o eme ka maoto fela ya dumela ha o sa dumela ha se service ya hao o tata service ya ba sa dumela mmekeng etla ha o dumela lentswe la modimo ke tlo lapela hodima bophelo ba hao ke pakele mohlanka wa modimo fela mme ke tshepile matla modimo yena ke a mo tsela o na le matla ha ke tsebe nako e re saletswe ke nako e kae momamedi mo o leng teng ke kopa o phamise letsoho la hao re tlo rapela le wena ha o le ka mona phamise letsoho nna ke mohlanka wa modimo fela seo ke se etsang ke gore ke execute mandate ho ya ka mo legodimo le raelang ka teng ke a rapela ntate ka lebitso la morena Jesu ke kopa pula e kgolo modimo wa ka ke kopa pula ya go sena le majwe a ka ithiba Hallelujah. ngwana ha o ke ema modimo wa ka
ke kopa pula e bonnele karolong ya tšhelete karolong ya bophelo karolong ya ntlafalo karolong ya phunyeletso modimo wa ka bana ba hae pula ha e banele modimo wa ka e be setšhaba se seholo bana e be lesedi la ntlo ya bo bona e be lesedi la setšhaba sa ba bona ntate ke a rapela pula e kgolo e re nnele modimo wa ka e re nnele ka tsela eo le ha opposition e ka ba teng re tshware direction e le nngwe e leng tsela e le nngwe yo no ka e phalla ke rona bana re o nehantate tumiso yohle le tlotliso re a dumela gore pula e se qadile hona ho pula o itse go rona bukeng modimo wa ka ya moprofeta Joel kgaolong ya bobedi temaneng ya 23 ha e qetella e be dipula tse kgolo di tla le nnela ho tla dipula tsa hwetla le tsa selemo re a o phamisa ntate se re le ready dipelo tsa rona di lokile pula ha e re nnele ka lebitso la morena Jesu Kriste ke kopa re apele morena Jesu Kriste mo sona. Amen. Amen. Ntate Maine. O na le ntho o qetang ho bua ka yona. Pele re tlo fana ka sebaka hape hore baetapele ba tle ba bue le bommamedi e mong le mong ya leng teng. Hore no ka ena la metsi yana Sky bella frase da tutto. O ka le hapula isu. Tsela eo e thinyang ka yona. Ke se kopa o e tlohelle hanyane ke ke lokise ke tlohellane ke lokise. O re no ka le ha metsi a disi. Me bankula le ha metsi a disi. Itse imienda itse etsa ditila bothata ba bona ke bona le ha tseba hore ha ona metsi bophelong ba hao ha o hlaha bona le taste ya bile wena ya utlwa papa ba o sebela ba tseba ho me jona e ka ha o hlaha le ka ka ona le tšhelete di bank account tse 50 ya wena me 500 million ke kopa re ke re ngamene ore no ka ta tsa we kadile ne ba tla mo tla ka tsene jale ke ena wa kusa sa ore le ha o yes ya El Nino yes re metsela nina mo tima imeskaitsa ka special re metsi pula hele no ka ntse bitsa ke tsinya yayo ya kana go ha ona le tlo mo tshale If I have not taste ya, then I shall find Kiena. You will have now finding in my memoir. Yes. I'm finding it was talking on that one. And my name. Joloka, Refifa Mitsune Mashama Raruka Morabora, and Shu. Umanga ifi. Ana. Baby. Tabakieni. Ha Messia Bissio. Rebona le manjwe all'infanzia. Our medicine access. Hona handits analema putsa. Mara ile pula ile kini. Koko kiken treki eti ratela mfa. Messi hafi. Le manjwe le ba bona. Habasa. Hobane modimo na le tsela ya o apesa bana ba hae kayo. Hore le mahlwana ba tla bona ntwe motho a ka e sebedisa a hloleha ho fihlella ntwe ka baka la botle bo modimo a bo etsang. Ke kopa ke bue mantswe o kgatela ke tsela re tshwanetse re tlohe moyeng ka nako ena. Mantswe a ka ke yona tsela pele o etse ba bang hantle. Tsela pele ba etse hantle. Tsela pele ba etse hantle. Mo kansela wa how much by example? Iba ebelele ujolo ka hawon ka masha.
wa beya dihloohong tsa bona ha o etsetse bona o etsetsa wena ha o etsetse mang kapa mang o etsetsa Modimo wena tswela pele o ba etsa ya o katela ke o katela Mama kwa mna ai. O hana le nako yane. Le haire. Ho hlekele susu. Maimi. Bana ho hlekele susu. Bana ba ha. Cheka utsaba. Bana ba ha. Mamela kwa bana ba ha Joseph. Ho rekisa bana ba bona bana ba sa tsela ke strategic positioning ya Modimo. Hore mohlang tsietsi bante aba aye motho ba ile ba mo reject ba start to celebrate ya le mohlang tala ile ntse ha ba fihla e khepete bana ba bona aba beya ka manane ya bona ho ya ho monya hai bana ha o ba tsebe ha o a thola fela wa mo sa ba tsebe o thotse ba no re Modimo nka se ba ka etsa mosebetsi mohlaka popotang bana ba bona aba etsetsa ka moha ha ka ka bua mantswana motimsha be more le ne le rerile bobe empa Modimo Yes. o rerile bobe Kaka. ke kopa go pele mona Jesu Kristo Bon mami ke motho wa CDFM. Ke mo foke ke motle. Ntate maine. Le nana ona makgulong a matala. Re mang hona teng metshebeletso ya se ka je no ntlotsi ba. Maine. Ke manga ka mona pa ka je no ntlotsi. Bo mamedi. Re a leboa. Modimo a wetsa hantle. Re leboa go menagana. Me go tloa hona jwale he. Mosebetsi tla o siela ntate moruti Kabi. Me ntate Kabi o tla phetha mosebetsi go fihlela bua monna ikela ke nka lenaneo la bua monna re tswela pele ka mosebetsi ona o matla tlhophiso ye kgolo ya mo